Argentina, ikur landis okar met oigum okar. Nunum vis seja ikur trau vi.
Wie Griffene aus Schwarzer Hafen, auf Fahren Joch, Lied auf Mickey Sport. Mickey A, Olto og Gräns. Markersmelon, melon, peste, aprikoso, vinbär, äppli, bär, kirsebär, jordbär. Detta är allt av växter och dessa min. Jeff auch två sini i grundskolan. Vova är 15 aura och Jarik är 11 aura. Vi är från Ukraina och vi är från Kiev. Там är mjölklekhus, sockenkirkor och allmänningsgatan i Kiev. Där är Missgata Крещатик. Київ Хеврун Штора, Недам Яков Вестер, Стол. Как Форн Кирхя, Тар Софія, Оківа Печерська лавка. Київ Мьо Падлер Горка.
bjuda der i hemskap. Enda strid i landinu okkar. Og heimili okkar Ísland. Við segjum takk frá okkur. En lífið heldur áfram og gleðin líka. Á Íslandi fórum við í skólann og foreldrar okkar fara á frídag. Skólann við okkur saman og lærum íslensku. Við viljum vera vinir og finna góða vini meðal ykkar. Í skólanum dansum við og syngjum. Krakkan, kantu? Já. Koma. I've been forgotten, I Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?